Ssalamu ɛalaykum wa raḥmatullah, azul fell-awen ay aytma. S lmunasaba n lɛid ameqqran i d-itteddun deg lxir d lehna, ncallah ad ɣ-d-ittaf cakk aseggas bxir ɛla xir, nebɣa ad ndekker aytmaten-nneɣ s kra n laḥkam n luḍḥiya. Awalen ay aytma, taselɣit n lɛid-ayini d ssunna mu'akkada, ɛla qawl jumhur lɛulama. Llan kra n lɛulama i d-iqqaren d lwajib, walakin ṣṣaḥiḥ annu ssunna mu'akkada. Walakin ay aytma, diri win illan isekfa-t Rebbi lɛalamin, ur ittḍeḥḥa ara, ur izelli ara. Fa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d ay aytma: من كان له سعة فلم يضح فلا يقربن مصلانا. Yeɛni win illan isekfa-t Rebbi lɛalamin ay aytma, diri annu ur ittḍeḥḥa ara, ur izelli ara. Walakin kra n waytmaten-nneɣ seqsayen-aɣ-d ma yella iǧuz, yeɛni ad nerṭel, nastadin, ad neɛla kridi, i wakken ad nezlu neɣ ad naɣ taselɣit n lɛid. Neqqar-d dima ay aytma, أولا وآخرا, annu Rebbi lɛalamin iqqar-d: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Wa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d ay aytma: لا ضرر ولا ضرار. Yeɛni Rebbi lɛalamin ur ɣ-ikellef ara ad nexdem umayni ur nezmir. Wa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d: لا ضرر ولا ضرار. Yeɛni ur ssawaḍ ara a yemma ad tḍurreḍ iman-ik, wa tḍurreḍ lɣir-ik, ad truḥeḍ ad taɣeḍ akridi, wa txenqeḍ iman-ik, wa tɛelleḍ akken i s-qqaren tamrart taɛenqiqt-ik, ad tessawḍeḍ ad tḍeyyiqeḍ iman-ik, wa tḍeyyiqeḍ lɣir-ik, ur tzemreḍ ara ad terreḍ, yeɛni, ddayen-inek. D aya a yemma ur ik-ikellef ara Rebbi lɛalamin. Walakin ma yella isekfa-k Rebbi lɛalamin, tɛelmeḍ annu ad terreḍ akridi-inek, tzemreḍ ad terreḍ akridi-inek, d aya a yemma ulac fell-as ad treṭleḍ, ad taɣeḍ ddayen, ad taɣeḍ, yeɛni, luḍḥiya-inek. Walakin kadalik seqsayen-aɣ-d waytmaten-nneɣ ma yella iǧuz ad naɣ ikerri facilité, yeɛni bittaqsiḍ. Wayi kadalik a yemma ulac fell-as. Ma yella tufiḍ win ara ak-d-issenzen ikerri facilité f 5 chur, f 4 chur, ɣas lukan yerna-yak ɛla ḥsab lajal-nni i k-ixdem akkenni, yeɛni facilité-nni n teqsiṭ i k-ixdem akken, ɣas lukan yerna-yak, yeɛni, cwiya, wayi mačči d rriba, wayi iǧuz a yemma, ma yella tebɣiḍ, yeɛni, tufiḍ win ara k-d-ixedmen facilité. Wa, lḥemdulillah, nekkni ay aytma, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d: على كل أهل بيت أضحية. Yeɛni lemcarka, ma yella ayt wexxam ttɛicen deg yiwen wexxam, ttetten deg yiwet n tkuzint, iǧuz ay aytma ad d-kkren dderya, waḥid imawlan, ad mcaraken, ma yella ur izmir ara baba-s ad yaɣ, yeɛni ad d-fken azuḥ, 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 azuḥ akkayi, kul yiwen umayen izmer i wakken ad d-yaɣ taselɣit n lɛid. Wa d aya ay aytma, ccerṭ ay aytma n lemcarka-yi, seqsayen-aɣ-d waytma fell-as, bicerṭ ilaq ad yili tetten deg yiwet n tkuzint. Tettɛicem deg yiwen wexxam, tettem deg yiwet n tkuzint, wayi ulac ma yella tcerkem akka, ad taɣem taselɣit n lɛid. Walakin ma yella yiwen yettɛic deg liṭaj iman-is, dderya matalan tettɛic iman-is, imawlan-nsen ttɛicen iman-nsen, wayi ay aytma ur iǧuz ara lemcarka. Fima ixuṣ ay aytma, mi ara d-iruḥ yiwen ad d-yaɣ taselɣit n lɛid-ayi, lḥaǧa tamezwart ilaq ad iẓer leɛmer. Yeɛni leɛmer iǧuz i wakken, yeɛni, ad tezluḍ taselɣit n lɛid. Leɛmer ay aytma, fima ixuṣ, yeɛni, libil, wiyakni i izellun ineɣman, libil 5 snin d asawen. Ilaq ad yili iɣleq 5 snin d asawen. Ma yella fima ixuṣ tifunasin neɣ aɛejmi, ilaq ad yili iɣleq ɛamayen. Yeɛni ɛamayen d asawen. Ma yella d amaɛiz, aseggas d asawen. Ma yella d ikerraren, yeɛni 6 chur. Ma yella d izimer, 6 chur d asawen. Wayi d leɛmer, ilaq, yeɛni, ad iḥader yiwen iman-is, yeɛni, deg leɛmer-ayni. Ama fima ixuṣ baɛḍ lɛuyub, yellan, yeɛni, seqsayen-aɣ-d fell-as waytmaten-nneɣ, llant ay aytma rebɛa leɛyub, rebɛa leɛyub, tiyakayi ma yella llant deg tselɣit n lɛid, ur iǧuz ara yiwen ad iḍeḥḥi neɣ ad izlu taselɣit n lɛid-nni. Idker-aɣ-tent-id Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, anda i d-inna ucbiḥ Nnbi, taẓallit n Rebbi d sslam-is fell-as: أربع لا تجوز في الأضاحي. D acu-tent? العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والعرجاء البين عرجها، والكسيرة التي لا تنقي. Tinna i yellan tettwaɛewwer, tezzingel, wa bil-aḥra ma yella tedderɣel, ur tettwali ara, tayi ur tt-id-ttaɣ ara a yemma, ur teǧǧuz ara d taselɣit n lɛid. Neɣ ma yella d tamuṭint, tehlek, iban-d lehlak-ines, Wa annu ad tafeḍ ur tettett ara, tayi kadalik a yemma, ur iǧuz ara ad taɣ-tt-id ad tezluḍ-tt ass n lɣit lɛid. Neɣ ma yella s uɛuḍur, aɛuḍur-ines iban, bicert ad t-id-tafeḍ annu ur ittelḥaq ara taqeṭɛit n lmal-nni ad teṭwi lid-nsen, yettbin-d yeɛni asɛuḍur-ines, wayi kadalik. Neɣ القصيرة التي لا تنقي, tina yellan teṭɛef. Teṭɛef, teṭɛef, yeɛni mliḥ, ur tettafeḍ ara acu ara tečč zzi-s, tayi kadalik a yemma, iǧuz ara ad taɣ-tt-id i wakken ad tezluḍ-tt ass n lɣit lɛid. Llant kra n lɛuyub yellan, yeɛni, ḍekkren-t-id akka بعض العلماء عدها من المكروهات. Yeɛni lɛali ad n-tiviti yiwen, bac ad tili l'uḍḥiya tkemmel, wa ad tawi lajer akken ikemmel, ma yella tiviti-tent, yeɛni tjebdeḍ iman-ik fell-asent akken axir. من بين العيوب, tinna i yellan yettwacerreg umeẓẓuɣ-is, yettwacerreg umeẓẓuɣ-is, neɣ yettwanqer, neɣ yettwagzem, akken bɣu yella, tayi kadalik ay aytma, éviti-tt axir. Walakin ma yella iwwi-tt-id yiwen, tǧuz. Walakin lɛali ad tili l'uḍḥiya tekmel. Neɣ kadalik tinna i yellan igzem icciw-is. Igzem icciw-is, tayi kadalik ay aytma, lɛali ad tiviti yiwen. Neɣ ma yella azeḥḥaf-is igzem kra, neɣ azgen, neɣ yettwagzem akken ma yella, kadalik tayi ay aytma, lɛali ad tiviti yiwen. Kadalik lmeɣṣi, tinna i yellan tesɛa ara lxiṣiyatayn, umi s-ɣɣaren nekni lḥaǧ, tayi seqsayen-aɣ-d fell-as waytmaten-nneɣ, lɛali ad tiviti yiwen, walakin ma yella yewwi-tt-id yiwen, izla-tt ka uḍḥiya, yeɛni tujzi, in ca Allah, walakin lɛali ad tiviti yiwen, akken ara tili tkemmel, akken ara d-yili, in ca Allah, lajer ikemmel. Fa kadalik ay aytma, فيما يخص الوقت. Lweqt ay aytma bac ad tili, yeɛni, l'uḍḥiya tǧuz, فالنبي عليه الصلاة والسلام yeqqar-d: من نسك بعد الصلاة، أو من نسك قبل الصلاة فإنما هي شاة لحم. Yeɛni, taselɣit n lɛid ilaq ad tili s deffir n tẓallit n lɛid, ur tzulluḍ ara uqbel n tẓallit n lɛid. Fa winna i yezlan qbel n tẓallit n lɛid, fa am akken kan izla d aksum kan akkayi, mačči d taselɣit n lɛid. Walakin بعد الصلاة, tinna i d l'uḍḥiya, umbeɛd tesɛiḍ lweqt ay aytma, deg lweqt n lɛid, waḥid 3 ayyam, ayyam ttecriq, 4 ayyam i merra, tesɛiḍ lḥeqq ad tezluḍ zzi-sen, win yellan yeɛni ur t-isekf ara i wakken ad izlu deg ass amezwar, maɛlic ad izlu wis sin, maɛlic ad izlu wis tlata, maɛlic ad izlu wis rebɛa, deg 4 ayyam i merra, yawm lɛid, waḥi 3 ayyam, ayyam ttecriq, 4 ayyam i merra, iǧuz yeɛni ad izlu yiwen zzi-sen. Tiki بالتقريب بعض أحكام الأضحية i nebɣa ad d-nḍekker aytmaten-nneɣ. In ca Allah, ad aɣ-yenfeɛ Rebbi, u ad yenfeɛ Rebbi lɛalamin s kra n temsalin-ayi i d-nbeyyen akkayi, wa ad iqbel Rebbi lɛalamin l'uḍḥiya-nneɣ, l'aḍaḥi-nneɣ, wa ad ɣ-d-issemlaqa Rebbi lɛalamin deg lxir d lehna, wa ad iqbel Rebbi lɛalamin fell-aneɣ akken ma nella. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.